Lakhipur online puthokchaba September ki tang 12 yumsakaisia numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoiba pau Durga Puja gi matamda thoganingdaba thodok sing thokpa thingnanaba Kasar police na anti Romeo squad semle. Kasar jila gi mafam da angang phaba lakpa gi matangda aranba pau sandokpa singi mathakta police na akanba thabak lokhalagani. Football sanabung amada Maruti Ben ama khanghaudana lambi dagi taselakibada driver phibam thina sokle. Rashtriya Poshan Maga mari lenana chef competition pangthokre. Ahanba Jiribam District Jogasan Championship Jiribam Higher Secondary School da pangthokre. Inunganbi football tournament ta phaitolna CKCbu manga suino da maithian kre ngasi Waisinlung amasung Oriental Club sanagani. Tripura ki Newspaper Society ki State Conference Agartala Rabindra Satabarse ki bhavanta ngasi pangthoklagani. Amasung lup kaya na punna sinlangtuna Writers Meet pangthokre. Haujik mapungoiba pau tabirase. Durga Puja gi matamda nupi angang singi mathakta thoganingdaba thodok sing thokpa thingnanaba Kasar police na anti Romeo squad semkhre. Hairiba squad asida nupa police ta natana ningthina training tawraba nupi police singsu squad asida yauduna Silchar sahar gi akoibada pung kunmari chupna yengsingadawri. Hiram asigi matangda Kasar jila gi SP Numal Mahatta na asumna phongdokhi. আমি এটা পূজাৰ সময়ত যিবিলাক দৰ্শনাৰ্থী ঘূৰিব বিশেষকৈ ল'ৰা ছোৱালী মহিলা আৰু তাত কিছুমান ইফটিজিম হয় কেইটামান ছোৱালী জুকাই মানুহক বেয়া ব্যৱহাৰ কৰে এইকাৰণে আমি এটা এন্টি ৰোমিও স্কোৱাড এটা স্পেচিয়েল স্কোৱাড এটা বনাইছোঁ তাত মহিলা পুলিচ থাকিব আৰু পুৰুষো থাকিব আৰু তেওঁলোকে একেলগে 24 আৱাৰ্ছ টাউনটোত ঘূৰিব যাতে এনেকুৱা মহিলা বা ছোৱালী বা কাৰো লগত যাতে এনেকুৱা ধৰণৰ ইফটিজিম বা জুকুৱা এনেকুৱা যিবিলাক ঘটনাটো লৈ পিছত ঘটনা ডাঙৰ হৈ যায় তো তেনেকুৱা তেওঁলোকক প্ৰিভেন্টিভ মেজাৰ ল'বৰ কাৰণে আমি এটা বিশেষ পুলিচ টিম তাক আমি এতিয়ালৈকে নাম দিছোঁ এন্টি ৰোমিও স্কোৱাড তো সেইটো আমি কৰি আছোঁ Handak kharani asida Kasar jila gi tongan mafam singda angang phaba lakpagi matangda aranba pau sandokpa singi mathakta police na akanba midiang changlagani haina jila lengha ki loisingda ngarang pangthokiba pau gi mifam amada Kasar gi DC Rohan Kumar Jha amadi SP Numal Mahatta na phongdokre. Hojik phawbada Kasar jila da angang phaduna pokibagi pau leite haina phongdokladuna angang phaba miyoi ni haina phubiba amadi hiramasigi matangda social media da aranba pau sandokliba miyoi singi mathakta police na thabak lokhalagani haina phongdokhe. केस रिपोर्ट पर अभी तक कोई केस रिपोर्ट हुआ नहीं है उसमें तो सोशल मीडिया मॉनिटरिंग से ही इसका हमको लगता है समाधान होगा क्योंकि है सब अफवाह इंसिडेंट का तो कोई सच्चाई है नहीं और अफवाह फैलाने का सबसे बड़ा जरिया क्या है सोशल मीडिया तो जैसा इनका एक डेडिकेटेड सेल है हमारा भी DIPR है तो हमारा उतना स्ट्रॉन्ग सेल नहीं है जितना इनका है लेकिन हम लोग भी अपने सर्कल ऑफिसर सबको एक्टिवेट कर दिए हैं और सबको बोले कि अगर ऐसा कोई भी र्यूमर आपको मिले तो आप तुरंत कार्रवाई करिए कि कुछ र्यूमर्स ऐसा फैल रहा है कि कहीं पे जाके कोई बच्चों को किडनैप हो रहा है कुछ जैसा कोई हंटिंग जैसा है इसी तरह के एक मतलब एक र्यूमर फैल रहा है हर जगह पे और हर जगह पे ऐसा कोई आदमी कोई बेगर्स एंड लेपर्स हो गया किसी बीमारी आदमी को देखा तो लोग मतलब सोचने लगा कि ये क्या है तो एक मतलब आतंक सा एक परिवेश कुछ जगह पे छाया जैसा वहाँ लखीपुर में एक इंसिडेंट हुआ तो लखीपुर में जो इंसिडेंट है दो औरत मतलब ये बीमार औरत थी और वो लोग रास्ता के साइड में रुका हुआ था फिर लोगों ने बताया कि ऐसा ऐसा है कि बच्चों को किडनैप करने के लिए ऐसा कुछ औरत तो इसी तरह से कल एक लखीपुर में एक टी गार्डन्स में हुआ 2 लड़का वहाँ पे गया तो लोगों ने अचानक देखने के बाद बोले नहीं ये दे आर अननोन फेसेस हैं तो ये लोग इसी के पर्पज पे बच्चे किडनैप के लिए कहीं से आ गए हैं तो लोग को भी हमने मेडिकलाइज किया अभी भी मेडिकल में है तो इसी तरह का जो सिचुएशन है यहाँ पे एक मतलब बहुत ज़्यादा सा र्यूमर कुछ फैल रहा है और जो Football sanabung amada Maruti Ben ama khanghaudana lambi dagi taselakibada driver phibam thina sokle
थौदोक असी ngarang leibak pokpa numit ki nungthilda Kasar jila ki Silchar subdivision ki manung chanbada Airong Maragi lambi mapanda leiba football sanabung amada thokibani lambi da thauduna lakpa Maruti van adu football sanabung aduda lambi dagi foot kunrom makhada tasilakhi football yengba lakpa miyoi singna makhoi gi mobile da sanaba adu camera kaplingai da van adu ontharakpa gi mami su record toksinki khudakta phibam thina soklaba gari gi driver adu sanaba yengba lakpa miyoi singna gari dagi lokthokduna Silchar Medical College da thakhi hairi September gi tang amadagina September gi tang 30 phawba pangthokadoriba Rashtriya Poshan Magamari lenana Jiribam District ki Chingdong Leikai Community Hall da District Program Officer ICDS Cell Jiribam District na Silangduna September gi tang kun leibak poponumita Chef Competition for Adolescent Girl haiba thorama mapangthokre thoramaduda Jiribam Jila Parishad ki Adhyaksa KH Janaki Devi ADC Jiribam Jameson Hangsing CMO Jiribam Dr. E. Okendra Singh CDPO DPO ICDS Cell Jiribam N. Parango Block Mission Manager MSRLM W. Premchand Singh Chingdong Leikai Ward Member Konsengbam Memina Chief Guest President Amadi Guest of Honor oina saruk yakhiba Sector Manga adudi Chingdong Leikai Uchathol Lakhipur Babupara Amadi Sonapurni Thoramasida Lakhipurna ahanba Sonapurna anisuba aduga Babuparana ahum suba takibaga loinana mana mathum yenthoki consolation oina Chingdong Leikai amadi Uchathol su mana pikhi ahanba Jiribam District Yogasan Sports Championship Lisinganiga kunithoi kunumdoi Babuparada leiba Jiribam Higher Secondary School gi auditorium da September gi tang kun leibak pokpa numita Jiribam District Yogasan Sports Association na sinduna pangthokre toromaduda Jiribam 40 SC ki local MLA Muhammad Asabuddin Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board Manipur amadi Manipur BJP Pradesh General Secretary K. Sarat Kumar Singh All Jiribam Sports Association ki Vice President S. Maniton Singh amadi Director of Championship Nabakumar Sinam Sana Chief Guest Functional President amadi Guest of Honor oina saruk yakhi thoramaduda yoga sanaroi kunmapanna yogasan pangthokhi Tha asigi taranithoidagi Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda All Jiribam Sports Association asinduna chatharagliba taranipan suba Chandam Inunganbi chahi tarahomdoi makhagi nupa machagi football tournament asida ngarang sanakiba match da PYC Paitolna CKC Chingdong Leikai bu Panjal manga sunoda maithipa pikhi tournament asigi ngasigi match da Y Sinlung amadi Oriental Club sanagane ningsingba yai tournament asi Dibong da leiba Chandam Biren ki machanupi ki mingda kachapa tournament ne Lisingani Nipanda Tripura da Phongba Nungtigi Amadi Jayul gi Pauche Singi Mapu Singna Linkhatpa Tripura Newspaper Society gi State Conference Agartala Rabindra Satabarse ki Bhavanda ngasi September ki tang 23 da pangthoklagani Chief Minister Dr. Manik Sahana thoram hodokpigani Society ki President Subol Kumar Dena thoram mapu oiraga ICA Minister Susanta Chaudhary na Chief Guest aduga Education Minister Ratanlal Natna Special Guest oigani Thoromasiga mari lenana Veteran Journalist Kokborok Weekly Chinikoki Editor Srotoranjan Kisabo ikai khumnagani Thoromadu Daily Observer gi Editor Arun Natna Welcome Address aduga Daily Faryad ki Editor Sanit Debroina Vote of Thanks pigani ngasi nungtil Agartala Press Club da ani suba session da loop asigi anoba mingthol loinana anoba committee su semgani haina Agartala dagi RK Torunjit na paudam lagli
Apunba Khorirolgi Malemgi Lup Loyalam Library Wangjing Ningol Khut Wangjing na punna sinduna Writers Meet ama Manipuri University Kanchipurgi Centenary Hall da September gi tang kun da pangthokre Thoromaduda Langthabal Jilla Parishad ki member Laimazam Roshan Imakol ki founder president R.K. Gunachandra social activist Elangbam Sobit amasung Manipur University Student Union ki president Sanasam Stephen na presidium member oina saruyakhe Lengbi rakhi basakna raba ai basingbo sagol se mebu pisakna lengyan phi yanduna ikai khumna ba utki welcome speech na pangambam Nandakumar na pikhi numida sigi maroi pathimdi history culture and literature of Manipur and diaspora haibasina oiki chahi lising ani henbagi puari leijaba leibak asigi maramdam kupna nainakhi masi malemda leiriba Manipuri singi forum amani haina lobusu yai thoram aduda khongjom parba pena meitei wari gauragi wari khunung isei maibi jagoi thangta pungcholom sarit sara kaya su utki mapan ki scholar Manipuri language activist Khoisnam Birola Maisnam Bhagat Kholchandra Mangang Jati Luang amasung Waikhom Bihari na chingba saruyakhi video coverage na Phanjobam Lanajit Selin Digital na tawkhi Aroi bata maroi pau amukhanna Durga Puja gi matamda thoganing da bathodok sing thokpa thingna ba Kasar police na anti Romeo squad semle Kasar jila gi mafam da angang phaba lakpa gi matangda aran ba pau sandokpa singi mathakta police na akan ba thabak lokhalagani Football sanabung amada Maruti Ben ama khanghaudana lambi dagi taselakhi bada driver phibam thina sokle Rashtriya Poshan Maga mari lenana chef competition pangthokre Ahanba Jiribam District Jogasan Championship Jiribam Higher Secondary School da pangthokre Inunganbi football tournament ta phaitol na CKCbu manga soino da mighty and kre ngasi Waisinlung amasung Oriental Club sanagani Tripura gi newspaper society gi state conference Agartala Rabindra Satabarse ki bhavanda ngasi pangthoklagani amasung lup kaya na punna sinlangtuna writers meet pangthokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare